Idi una ng aldaw, kaligit ti kapututan idi ngay mun una, nga manipod idi ni Adan kini Eva ngayon gana, iti kapututan iti laduma. Ket naglabas kaligit ti aldaw panawon nga umado nagiti tattao. Isu idi agdaydayaw da iti Dios. May sa idi iti pagsasauda. Isu nga idi nang ibangon da iti maysa at tori nga pagdayawan da. Isu di kiti kabsat nga bayat iti inda paningibang bangon. Isu di kitoy iti inbalbalikas da idi gapu iti paltiing nga nagapu iti Dios. Isu nga di kiti kabsat adalem tayo intay sukimaten ni kiti kay papanan na. Ta di kiti daddo maibagbagada idi kaningganay datta nga nagibangon da iti torri gapu kadagitinda ipalpalawag nga paningibangon nga dumanon sa dilangit. Ngam no may panggep kadagiti banbanag nga aramiden laeng nga may panggep iti torri nga kunada nga dumanon sa dilangit. Imposible na ta kabsat nga maramid iti tao. Lalo idi hantay unay nga adu iti tao ken kadagiti materialis nga sarinda. Isu nga digiti kabsat tin tayo panunuten adalen kadagiti kay papanan na kadagitoy linaon iti Biblia. Ta kinunana mabasa iti daan at tulag iti Genesis 11 iti 1. Ket iti amin nga daga may sa idi iti pagsasao, may sa iti panakaipataros na. So di kita kabsatin na bagbaga ngem gapu kadagitoy nga naramid atorri akay papanan na. Nayaw awan iti daduma gapu kadagitoy asasao ngayon na ibagbaga. Isu kadagiti kabsat no may panggap laeng kadagiti torri nga ibagbagada ngayon naramid tima haan nga umiso dayta no diket iti bagana ibagbagana atorri isu di kiti metlaeng sasao nga gapu iti linaon iti Biblia. Ta kinunana mabasa iti Genesis 11 iti 4. Ket kinunada intayo mangibangon tayo kuma iti maysa a syudad ken maysa a torri. Isu di kiti kabsat dayat ti inda panagarami digitoy akay papanan na. Isu adumanon kuma iti toktok sa dilangit. Isu di kiti kabsat nga gapu iti panunot gapu kadagiti sasao metlaeng nga dumanon sa dilangit digitoy nga ibagbagana abalikas. Ken aramiden dan to iti pakaidayawan tayo ket dila ket ta may iwaras-waras tayo iti rabaw iti langa iti amin adaga. Tadi kiti kakabsat may bagbagana may waras-waras iti daga. Datay mula nga tao may waras-waras kanyaman adiso iti sangkalubungan adiso no sa dinno itay ayan itonggal maysa a tao. So di kiti kakabsat ituktukuyon na mutlaeng nga ibagbagana nga maysa a torri adamot laeng ituneg tayo ni kita a torri iti Dios nga dumanon sa dingato. Iti mabasa iti Jeremias City iti 4. Da kayo agkamatalet kadagiti natiri asasao. Ako nayo iti templo iti Dios. Iti templo iti Dios isu dagitoy. Isu dagayem digiti kabsat ti bagbagana a templo iti Dios. Digitoy akay papanan kadagitoy asasao. Isu nga amerisen tayo kapsat panunutin tayo digitoy akay papanan na intayo adalen
intay dawatin iti nananay apanakaawat iti Dios. So di kita. Ket mga ala tayo met iti naisurat iti baro atulag iti Juan 2 iti 21. Ngem isu nagsao idi templo isu iti bagi tayo. Isu da iti bagbagana nga templo adamot laeng iti bagi tayo uno iti uneg tayo na ibagbagana iti templo iti Dios adda iti espiritu iti tunggal tao. So kadigiti tayo ibagbagana adamot lang iti espiritu tayo digitoy nga na ibagbaga nga templo iti Dios. So di kita. Digiti apamanet mabasa iti Juan 17 iti 12. Maysa adayag iti trono anay saad iti ngato manipod iti punganay isu santuaryo tayo. So di kita. Nga nanipod idi paylaeng digiti nagkakauna at tao. So digitoy na ibagbagana anay saad iti trono iti Dios iti uleg tayo ken panunot tayo nagturong iti Dios. So di kita kabsat iso nga ipapabot ko gaputi Facebook online Bible study tapno maamuan nyo kadigiti kay papanan anay lanat kadigiti sorsorat ket agyaman iti Dios Ama ama nakabalin sa amin. Amen.